Yeah, welcome. It is really great to see so many people online following us and watching us. Of course, it would be much better if you could all be here today. But today we can only offer you this virtual tour through our new EduSpace, the research lab, our new research lab for teaching and learning that we have established here at Tallinn University. My name is Tobias Lai. I'm a professor for learning analytics and educational innovation. And we start off today by like to introduce you to some people who have been quite instrumental in establishing this room. So we'll first welcome Rector of Tallinn University, Priit Reiska. And I'd like to ask you, what is the significance of this room, this EduSpace for Tallinn University? Jah, et meil on tere tulemast siis ja tervitused minu poolt ka Tallinna Ülikooli nimel. Meil on kokkulepe, et küsimused on inglise keeles, vastused on enamuses eesti keeles. Keele juurde võib-olla ka, et meie selle uue avatava labori ametlik nimi on EduSpace, aga me kindlasti soovime mõelda sellele ka ühe ilusa eestikeelse nime, no mitte näiteks eduruum, kus saab hariduslikult edukaks näiteks. Kui me räägime sellisest haridustehnoloogilisest revolutsioonist, siis üldiselt tundub, et see, mis puudutab erinevaid seadmeid ja mis puudutab erinevaid tarkvara, et sellega on väga hästi. Jääb selline mulje, et see haridus ongi ainult selleks, et oleks üks asi, kuhu saaks erinevaid seadmeid toota. Samas, kui me vaatame, et miks ikkagi mille jaoks on, siis on siiski niimoodi, et see tehnoloogia on mõeldud hariduse edendamiseks. Ja ma arvan, et see on nüüd selline seni kõige nõrgem koht. Ehk meil on väga palju väga toredaid seadmeid, kuid me siiski ei suuda neid eesmärgipäraselt rakendada. Ja eesmärk on ikkagi see, et meie nii noored kui vanad õpiksid paremini. Ja ma arvan, et kui me muidu seadmetega on niimoodi, et kui teed roboti valmis ja robot paneb masina kokku, see on hästi, siis nende seadmetega on just nimelt niimoodi, et kõige olulisem on, kuidas neid kasutada. Ja siin tulebki siis nüüd mängu meie uus keskus EduSpace ja nagu te võib-olla juba aimate, siis küsimus selle EduSpace'i puhul ei ole mitte ainult selles, missugused toredad seadmed meil siin on ja kuidas, vaid just nimelt see, kuidas neid saaks rakendada. Ehk see EduSpace minu jaoks ei koosne mitte seadmetest, vaid koosneb inimestest, kes ütlevad, kuidas oleks kõige paremini võimalik neid roboteid niimoodi rakendada, et siis inimesed ka õpiksid. Ja meil on tõepoolest selles mõttes siin väga tugev meeskond eesotsas professor Tobias Leiga, kes mitte nii lihtsalt ei ütle, et see tundub nagu mõistlik, nagu kasutusjuhendis on kirjas, vaid kes uurivad seda ja siis ikkagi tõenduspõhiselt saavad ka öelda ja anda soovitusi, kuidas neid võiks rakendada. Et Tallinna Ülikoolile sellepärast on see EduSpace väga oluline, et meil on selline keskkond, kus meie teadlased saavad siis vaadata seda, kuidas õppimine toimub ja saavad anda siis ka soovitusi kõikidele kasutajatele alates lasteaiast kuni päris, ma ütlen siis vanade kodudeni välja, eks ole. Yeah, thank you very much. I think it's very important to remember that teaching and learning is more than just having tools and they will do everything by themselves. So next in line we have Vice Rector for Research, Katrin Niklas. Thank you for joining us as well. I understand that now there's a general strategy in Tallinn University to establish those labs across the university to strengthen the research. So maybe you want to comment a little bit on this and the role of EduSpace in that. Tere ka minu poolt tõepoolest mõlemad märksõnad, et teadus ja teadusvõimekuse tõstmine on olnud kõige suuremaks prioriteediks läbi viimaste arengukavade Tallinna Ülikoolis ja
võib-olla nende laborite koha peal ma siiski natukene avaks seda mõtlemist või arutelu selles mõttes, et eks traditsiooniliselt me teame küll neid teadusharusid, kus ilma laborita ei saagi põhjapanevat teadust teha, põhiliselt siis ma viitan loodusteadustele nagu keemialaborid ja sellised, et selles mõttes on see laborite toetamine nagu niisugune tsükliline ülikoolis, et küll me oleme niimoodi üksikute aparaatide, üksikute võimekuste kaupa oma teadlasi toetanud, et need areneks ja mõnes kohas ka laborite silti kasutanud, aga täna selles uues võtmes, kus me oleme siis niisuguste interdistsiplinaarsete teaduslaborite keskse toetamise keskmesse seadnud küll veel siis natukene ehk mõtleme, et kuidas me keskselt ja ülikooli poolt saame neid strateegilisi laboreid välja valida ja ei ole veel sellise strateegilise eesmärgi nimel väga palju ära teinud või kokku leppinud, et siin on see uus tase, tuleb just sellest seotusest, koostööst ja partnerlusest, et need ei ole laborid ainult teadlaste jaoks sellise baasteadmise tegemiseks, vaid see ootus, mis on ühiskonnal, ülikoolidele, et me rohkem panustaks oma teadmiste põhiselt ühiskonna paremaks arenguks, on siin keskmesse toodud ja just siin sotsiaal- ja humanitaarteadustes otsime neid kohti ja on väga hea meel siis sellise esimese suure linnukese avamise üle, et loodan, et tuleb teisi ka ja lähtuvalt siis Tallinna Ülikooli erinevatest fookusvaldkondadest ühena oleme me alati ise auses pidanud ja defineerinud siis seda õppimisele ja õpetamisele suunatust, nii et üsna loogiliselt ka valdkond, kus meie esimene selline interdistsiplinaarne labor on nüüd meile endale ja meie partneritele kasutada. Et aitäh tegijatele. Aitäh. Yes, so I think as we have learned now, this lab has already a longer history. So we started with it probably 5 years ago. We started with a SETA project, which allowed us to build an interdisciplinary research group here at Tallinn University. And and that was the time when we started thinking not only about buying devices and buying tools and stuff, but firstly trying to think how should we actually encourage new learning methods in schools and how should we research them. And for that purpose we developed a methodology we called EduLabs, and the main purpose of it was how to co-create those educational innovations together with teachers, together with Estonian schools, and together with many researchers here at Tallinn University. And then it became, of course, clear that EduLabs method also needs some kind of home at Tallinn University. And this is what we have today. So the room is now the home for this method, and we hope to encourage by this research and also innovations in schools. The lab has been established with a big support and contribution by 2 schools, Tallinn University schools, by School of Educational Sciences and the School of Digital Technologies. And today with us is Director of the School of Educational Sciences, Tiia Uun. Maybe you could comment a little bit on how you see the role of EduSpace for also the students of Tallinn University, especially maybe the teacher education students. Tere ka minu poolt, et kuna EduSpace on ju õppimise ja õpetamise uurimise labor, siis esmajoones just me näemegi seda, et üliõpilased saavad siin uurida, saavad siia tulla oma uurimisprojektidega ja suuremate uurimisprojektidega, mis on koostöös nende juhendajatega ja toetab meie laiemat uurimistegevust ülikoolis tervikuna. Teiseks oluliseks aspektiks, kus üliõpilased juba on kaasatud ja saavad kindlasti väga palju kaasatud, on ka õppeprotsess,
sest labor ju ise on õppimise ja õpetamise uurimise labor, nii et siis siin saab ka erinevat tehnoloogiat kasutades läbi viia õppimist, õpetamist, seda samal ajal ka uurides ja juba praegu ongi siin kõikide tasemete üliõpilased tegelikult ka õppetöösse kaasatud või ise siis õppetöös osalemas. Ja tooksin ka ühe näitena meie ülikoolis läbiviidavaid eluprojekte, mis on ka väga toredad näited interdistsiplinaarsest õppest, mis on ka juba EduSpace'iga seotud ja selle laboriga seonduvalt rakendunud. Ja kolmandaks erinevad arendusprojektid, mis on juba välja kasvanud instituutidest ja mida me näeme veelgi enam välja kasvamas koostöös teiste instituutidega, haridustehnoloogia keskusega ja haridusuuenduse keskusega, mis on kindlasti meie, ma usun, edasise edu alus, et kogu selline interdistsiplinaarsus, mida see labor pakub ja võimaldab, on meie edu võtmetegur. Thank you. And I understood that especially the early childhood education teachers are very excited about this lab. Ja, on küll nii, et praegu on väga palju alusharidusega seotud tegevusi ja koolitusi käivitunud ja erinevaid arendusprojekte, aga kindlasti ka need projektid, mida me siin pärast näeme, on väga tore, et on üldharidusega seotud projekte, kutseharidusega, kõrgharidusega ja tegelikult terve elukestva õppeperspektiiv on kaetud. Yeah, very good. And I think we'll soon be able to watch some very exciting examples in the other room. But also with us is Peter Normark, Director of the School of Digital Technologies. And so Peter, maybe you could comment a little bit what is now the role of digital technologies in all of this new teaching and learning. Jah, et siin oli vahepeal või enne juttu, et see labor on eelkõige sündinud kahe instituudi koostöös, Haridusteaduste Instituut ja Digitehnoloogiate Instituut. See koostöö on olnud päris tihe. Aga ta on olnud põhiliselt õppejõudude teadurite koostööna erinevate Euroopa Liidu Eesti programmide raames. Nüüd see labor aga annab võimaluse seda koostööd laiendada oluliselt ka üliõpilaste peale. Lisaks sellele, et üliõpilased saavad siin välja mõelda uusi õppimismeetodeid, neid testida, nende varal läbi viia tegevusuuringuid, korjata andmeid, neid andmeid analüüsida, teiste sõnadega töötada välja teaduspõhiseid lahendusi hariduse huvides. Saavad nad tõenäoliselt siit või loodetavasti kaasa ka sellise teadusliku mõtlemise harjumuse, et kui üliõpilased nad kunagi ülikooli lõpetavad, lähevad tööle koolidesse, siis selline nii-öelda teaduslike uuringute kogemus, vajadus, harjumus säilub ja sellega me looksime nagu väga hea võimaluse selliseks jätkuvaks teadustegevuseks. Nüüd, kui mõni aasta tagasi Digitehnoloogiate Instituudi haridustehnoloogiate keskust külastas UNESCO peadirektor, siis pärast seda külastust ta väljastas tõsist rõõmu ja üllatust selle taseme kvaliteedi üle, mis meie haridustehnoloogia keskuses tööna toimub, siis ma loodan väga ja ütlen ausalt, ma olen lausa kindel, et kes iganes mõne aasta pärast hakkab külastama või külastab seda laborit siin, EduSpace'i, siis see üllatus saab olema, ma loodan väga, mitte sugugi väiksem. Okay, thank you very much for those words. We have also asked some of our international cooperation partners to send us some greetings. And the first one we will hear is from Sanna Järvelä. She is a professor for learning sciences and education technology at the University of Oulu in Finland. And we have visited her lab and taken it as an inspiration for what we built up here. So I'm very glad to give Sanna now the word for some greetings. Hello, and greetings from Finland. My name is Sanna Järvelä. I'm professor in learning sciences and educational technology at the University of Oulu. I would like to congratulate you for launching your new research and teaching lab, EduSpace. During the past years,
I have been leading at the University of Oulu research infrastructure for multidisciplinary research on learning and interaction. During the past years, I have learned that in order to develop your research and science in general, we need more data, stronger data, Just 2 minutes. collected with different kind of multiple tools and technologies, and also in multidisciplinary collaboration. I'm very sure that your EduSpace provide you excellent opportunities for developing your research in your university. Once more, congratulations, and I'm also looking forward to collaborate with you. Thank you very much, Sanna, for those good wishes, and we are sure to strengthen the cooperation, of course. The second greetings comes from our colleague Barbara Vasson, Director of the Center for the Science of Learning and Technology at Bergen University, Norway. And especially with her, we had very recently two successful proposals, two successful EU proposals, which are now going to start. And we're very excited to also use EduSpace, of course, in the context of these projects. So I give the word to Barbara. Hello, Tallinn, Bergen calling. It is with great pleasure that I, as Director for the Center for the Science of Learning and Technology at the University of Bergen, or SLATE as we call ourselves, offer our congratulations on the opening of the Tallinn University EduSpace Research Lab. As we collaborate on two EU projects, my team at SLATE are really looking forward to our collaborations over the next few years. I myself am really looking forward to when we can once again visit your beautiful city, see the fully realized EduSpace, meet our colleagues again, and not the least, eat at some of your wonderful restaurants. I hope you enjoy today's opening events. Yes, great. Thank you, Barbara, and greetings back to Bergen. I hope you're all ready now for some exciting examples of how we are going to conduct research on teaching and learning. The exciting thing about EduSpace is also, I find that we have this room in which we are sitting at the moment where we can, let's say, experiment with those devices, with those new teaching and learning methods. But we also have two other rooms, Elu Ala, which can be used in the same context for these co-creation activities where teachers and researchers, students can actually create those new teaching and learning methods. And we have the atrium, which is a large space for then showing what we have been doing. And therefore I'm now switching to the calling the Mare Atrium. I call my colleague Janika Leoste, who has been coordinating a lot of those activities around EduSpace, and she will now introduce a few of the projects. So over to Janika. Ja tere tulemast nüüd EduSpace'i ruumidest palju suuremasse ruumi, sest uurimine on alati ju midagi enamat kui üks väike ruum. Niisiis, tere tulemast, tervetuloa, bienvenido, welcome to our projects. And let's start with the first project, my future colleague, Robot. Tere, Veiko, räägi, mis teeb neid roboteid nüüd targaks või kus on see tehisintelligents või intelligent või kes ta üldse selline on? See robot on siis hariduslik robot. Ta töötab roboti operatsioonisüsteemi peal, mis on tasuta tarkvara ja tegelikult ongi see, mis teeb selle roboti targaks. Mis ta teha oskab? See robot tunneb meil ära näiteks käeviibet ja oskab siis vastavalt käeviibe peale jälitada inimese kätte antud juhul. Me saame sellega loomulikult teda programmeerida palju rohkemat tegema kui ainult jälgima kätt, aga see on üks selline näide. Siis sellel robotil on peal sügavuskaamera. See tähendab seda, et ta näeb mitte ainult tavalist pilti, vaid ta näeb sügavuspilti, ehk siis 3-mõõtmelist kujutist maailmast. Täpselt nii, nagu inimesed näevad seda, et me oleme siia roboti peale paigutanud sensoreid, kandureid, mis
mis on võimalikult lähedaselt sellele, mida inimene kogeb. Et meil on väga võimekas pardaarvuti siin peal, täpselt nii, nagu meil on inimesel väga võimas aju, meil on nägemine ja kui me juba need kaks lihtsalt komponenti kokku paneme, siis meil on võimalik mitmeid tehisintellekti näiteid tuua inimestele. Okay, so there is a brain and different sensors and powerful processors, so everything you need to become smart. Yes. Okay. Ja liigume nüüd edasi, enne kui me hakkame filosofeerima, ma küsiks lihtsalt Jaagup veel hetkel korraks sinu käest, et mida see robot teeb või kes ta on, et meenutab nagu robot kätt, aga tegelikult? No, see on selle suure roboti väiksem vend, tal on ka kaamera olemas, tal on lausa käpp, millega saab liigutada, kus saab asju külge panna, teda on tunduvalt lihtsam temaga ümber käia ja õppimiseks on tegelikult hea, oskab meelde jätta, mis sa tegid, järgi teha. Selge, aga tegelikult ega me ei ole ju siin robotehitajad, et tegelikult meie projekt on minu tuleviku kolleeg robot, et Tõnu, sina filosoofia professorina, kas tegelikult sellel mõttel on jumet, kas tegelikult see robot saab meie tuleviku kolleegiks kunagi või kuidas saab robot inimesega suhestuda? No ma arvan küll, et mida edasi, seda tõesemaks see väide muutub, sest kui robotid tulid, siis kõigepealt nad hõivasid tehased, tööstusruumid ja nüüd 21. sajandil me näeme, kuidas nad tulevad tööstusruumidest välja, tulevad meie tubadesse, meil on robot-tolmuimejad meie aedadesse ja nüüd siis tasapisi sisenevad ka klassiruumidesse, nii et tehislikud kaaslased hakkavad olema ilmselt meie ümber aina tavalisemad seda mööda, kuidas aeg edasi läheb. And maybe one short sentence in English? Yes, we have always had technological companions or others around us, and they started from factories. They were around assembly lines, and now they are slowly coming out from there. They're entering our homes, they're entering our gardens, and I think in the nearest future they are entering our classrooms as well. So the human relationship with the technological alien becomes more and more common. Aga suur tänu ja mõnusat tarkuse kogumist ning liigume meie siis edasi järgmisele projektile ehk Jaanus, et kuidas te siis disaini mõtlemisega suudate jätkusuutliku arengu tagada? No iseenesest mulle tundub, et kontseptuaalselt see on väga lihtne, need tunduvadki olevat nagu üksteise toetamiseks mõeldud, sest nii nagu disain mõtlemine nõuab probleemi nagu üdini tundmist, igasugust erinevat tahkude arvestamist, mõistmist, arusaamist, süsteemset nägemist, nii ka jätkusuutlikult käitumiseks pead sa mõistma, kuidas maailm toimib ja siis teed sa ka õiged valikud ja jätkusuutlikuid, nii et nad on üks ja sama. Mida te juba olete ära teinud, et kuidas te juba olete seda jätkusuutlikku mõtteviisi suutnud viia õpilaste ja õpetajateni? No see on alles, lapsekingades, et praegu on väljatöötamisel siis digitaalne platvorm, selline koostööline, kus siis õpetaja saab anda õpilastele ülesanded, mida nad koos saavad seal lahendada, teha ajurünnakuid, testida, katsetada, koguda infot, astuda jälle sammuke tagasi, vaadata värske pilguga, aga jah, selle projekti käigus valmivad siis ka juhendmaterjalid ja sellised parimad praktikad, et õpetajad saavad kohe kasutusele võtta. Okay, so design thinking and sustainable development, how they are related in your project? Well, quite nicely, because design thinking is about understanding how stuff works, and in order to be sustainable, you have to understand why world is as it is, so they are really well connected and supporting each other. We can't wait for results. Thank you, Jaanus. Ja liigume meie edasi ja siis disain mõtlemisest hoopis seda puhku lasteaeda, et liitreaalsus, mis asi see nüüd on ja kuidas ta seal lasteaias nüüd lapsi õpetama hakkab? Allan? Liitreaalsus on hästi põnev tehnoloogia, mis aitab tuua meile nii kodutöösse kui õpperuumidesse kohale asju, mida muidu ei ole võimalik. Et selleks võivad olla midagi tükike loodust, esemeid, tuua palmid kohale, et see on see, mis kõik võimalik teha. Ei usu, näita. Nii, ma näitan. Ja see, mida me siin näeme, et ongi siis sellised õppekaardid, ühe pool on siis teemaline objekt, näiteks mida siis õpilane siis võiks avastada. Ja nüüd, kui näiteks soovime näha sääske päris elus ja ajal, millal teda muidu võib-olla olemas ei ole näiteks talvel, siis on võimalik seda sääseskaarti QR-koodi
skaneerida, mille tulemusena, kui me astume lähepoole, on võimalik nii-öelda see sääsk siia ruumi paigutada. Nii suur või? Ei, see saab, see ongi jälle, et sul on nüüd, kui muidu päris elus ilma selle mikroskoobit on raske võib-olla sääske lähemalt avastada, siis mitu jalga on sääsel? Kohe saame vaadatagi, et see praegu näeme, et just 6 jalga on. 6 jalga. Ja ta jääb paigale, liigume meie ja jätame selle, liigume meie nüüd, vaatame, mis juhtub. Et see sääsk on ikka ohutult seal laua peal paigal. Me võime isegi tõstada siia ruumi, meie keskele, ja siis ongi niimoodi, et ta on osa siin ruumist, et me võime temaga ümber siin jalutada ja erinevatel nurkadelt avastada, alt, ülevalt ja... Sääse kõhu all pole mina küll veel varem elus olnud. No täpselt, nüüd on see täna võimalik. Nii, Maire, sina alushariduse didaktikuna, miks on olla hea sääse kõhu all? Sellepärast, et reaalses elus sa oled vahetevahel küll ka sääse kõhu all, aga sa lihtsalt ei märkagi seda, et väga huvitav on lapsel ju näha erinevaid objekte erinevast vaatenurgast ja ma arvan, et sul oli endal ka põnev. Sa ei ole vist enne, nagu sa ütlesid, olnud seal sääse all niimoodi. Mida nüüd lasteaia õpetajad võiksid loota, et kuidas see nende õppeprotsessile kaasa aitab ja ka lapse vanemat? No, kaasa aitab ainuüksi sellega, et ta toob emotsiooni õppetegevustesse. Seda on meie praegused katsetused juba näidanud, aga teiselt poolt lapsed saavad uurida reaalseid objekte ka toas, sest et tänapäeval ei ole enam võimalik võib-olla kõiki asju reaalselt näha, et see annab ikkagi palju parema ülevaate loomadest, lindudest, taimedest ja nii edasi. Ja teiselt poolt muidugi saab sellega siduda hästi palju erinevaid muid oskusi, et lapsed peavad hästi tähelepanelikult uurima, märkama erinevaid detaile, mäletama, saavad joonistada ja nii edasi, et seal on hästi palju sellist pedagoogilist poolt juures, aga õpetajad peavad selle pedagoogilise poole nüüd ise avastama. Et mõned ideed me oleme küll andnud, need on Tallinna Ülikooli kodulehekülje peal olemas, aga edasi tuleb õpetajatele ise tööd teha. Suur tänu, Maire. And Alan, augmented reality in the kindergarten, is it some future idea or is it reality and how we could benefit from that? So at the moment, as you see, it's already reality. So thanks to this technology, the children can see much more. So, for example, you could even bring snow to the desert. So and you can see these kind of small, tiny creatures that otherwise would be really difficult to find in the nature. But with this technology, you can bring them right to your homes and then your classrooms. Thank you. Maybe we don't bring the snow to the desert, but rather to Estonia in the very soon in following months. Okay, suur tänu ja liigume meie edasi Kai sinu juurde, et sa enne ütlesid nii ilusasti, et inimene tegelikult ise andmeid kogudes saab otsustada, milline on tema tulevik ja ka tema elukeskkond. Just meie projekt on selline, et me üliõpilastele ja õpilastele tahaksime õpetada, kuidas elu oma kätesse võtta, minna õue, koguda näiteks probleemide lahendamiseks andmeid, koguda neid andmeid üheskoos ja siis jagada neid andmeid niimoodi, et lõpuks me saaksime nende andmete abil minna näiteks valitsuse juurde, öelda, muutke midagi. Ma tahaksin rohkem värsket õhku. Kuidas sa seda teed? Nii, värske õhumasinat mul ei ole, aga ma saaksingi näiteks keelata ära, et minu tänaval ei oleks enam autot, ei võiks peatuda. Aga kuidas sa seda teed? Või sul on siin üks masin? Ja mul on siin üks masin. Sellega nüüd me saame vaadata, et kas me teeme liiga palju lärmi, kas me oleme põhjustanud liiga suure õhutemperatuuri siin näiteks, kas õhuniiskus kasvab, kui me siin kõik hingame. Nii et näiteks me võime siin proovida, paneme selle uuesti käima. Nii, siit saab panna erinevad andmed sisse. Nii, ja kui ma nüüd selle käima panen, siis põhimõtteliselt selle väikse karbi sees on erinevad sensorid ja kui me nüüd tekitame õhuniiskuse suuremaks, näete, siis ekraani peal hakkab õhuniiskus tõusma, nüüd teeme häält natuke rohkemaks. Nii, ja siis on veel võimalik meil näiteks vaadata, et kas kellelgi on koroona. Ei ole. Nii, ei ole, temperatuur ei tõuse või siis kas arvuti tekitab ülearust kuumust.
et vot ja siis sellised andmed on võimalik, meil on selline projekt praegust käimas, et me loome sellise rakenduse, kus siis saaks panna need andmed niisuguse projektidega kokku ja et koolid saavadki ise selliseid projekte teha. Ja andmeid jagada teistele. Andmeid jagada, just. Aga mis sa selle mustika mahlaga teed? Ma olen sellest igaks juhuks kaugemal hoidnud. Täna hommikul ma mõtlesin, et mida ma teile siin näitan, et lastele väga meeldib selle happesuse, alusesuse mõõtmine ja siis ma läksin poodi, ostsin Eesti mahlu ja mõtlesin, et ilmselt, et üks mahl peaks olema happelisem kui teine, teised on alulisemad ja arvasin, et prooviks, et tule proovi, mis sa arvad, milline võiks olla kõige vähem happeline või kõige vähem hapu? No proovi, näed, siin on see, pane sinna sisse, nii, millise sa arvad, et on? Aroonia, no proovime siis, nüüd me peame natukene siit ootama, vaatama, ta kohe nii kiiresti reageerima ei hakka, et see sensor on pisut aeglane, jätame ta siia sisse ja natukese aja pärast siis on näha, et kas see vastus on õige, me peaks muidugi kõik need läbi proovima. Aga short summary in English, why should we need collect data as a citizens and how we could benefit from that? I think that we need to take the life in our hands and use the science practices, open science practices to drive our life. And therefore we are giving for students such skills and also the students in schools and at the university how to design, how to collect data, how to make decisions based on data, and we have several projects about it. For example, we have one Erasmus project that is international where we try out such methods in different countries, and we are also having one project that is between 4 schools where schools are collecting data and trying to also get knowledgeable about such practices. Okay, you are going to save the world. Thank you, thank you. Ja meie liigume edasi ja põhimõppe, hybrid learning, didaktika, mida see tähendab, Larissa? Mitte midagi ei saa võib-olla osad aru. Tere kõigile ja meil on siin selja taga põhimõppe selline 3 kõrgkooli ülene projekt, mis tugineb kaasava disaini põhimõtetel ja keskendub sellele, et üliõpilased koostöös õppejõududega Tervishoiukõrgkoolist, Sisekaitseakadeemiast ja Tallinna Ülikoolist siis loovad sellised prototüüpe, mille põhjal on võimalik siis alustada põhimõppe ainekursusi ja tegemist on siis sellise aastase arendusteadusprojektiga, mis siis tegelikult peab viima selleni, et tekivad sellised ained, kus üliõpilased ja õppejõud teevad ainet koos. See on väga huvitav mõte ja nüüd meil kui Sisekaitseakadeemiat ei ole, aga ma saan aru, et varsti me õpime siis põhimõppel, kuidas käeraudu õigesti paigaldada ja enesekaitset, aga mida me siis meditsiinis niimoodi põimitult teha saame juba täna? No põhimõte meie jaoks ei ole üldse võõras. Tegelikult me viime läbi projekte kõrgkool haiglas ja õpetame haiglas olevaid rühmasid üheaegselt ja nad on meil toodud üheaegsesse ruumi, kes siis on Tallinnas kohapeal, kes on näiteks Kohtla-Järvel, Pärnus, Kuressaares ja kõik teevad ühte ja samad tööd ja õpivad neid asju, mida parasjagu aktuaalseks peetakse, nii et see on super variant ja super võimalus pakkuda kõigile ühesugust nagu võrdväärseid tingimusi ja atraktiivset õpikeskkonda. Tundub väga põnev, et paraku meil ju tihti arvatakse, et need erinevad kõlarid, mikrofonid, kaamerad, et nemad siis tegelikult teevadki ise asja ära, aga kuidas tegelikult on, et mis siis selle ruumi tegelikult teeb, Larissa? Tegelikult põhimõppe põhieesmärk on luua selline paindlik õpiruum, mis siis loob eeldusi selleks, et tõesti õppimine juhtuks. Thank you. And really shortly about hybrid learning, what do you think, where is the space? Where is the hybrid learning space? Between learners. Thank you. Ja liigume meie edasi nüüd teaduselt keeleõppesse, et eesti keel, kuigi väike keel, meie oma keel, et kuidas me saame toetada
selle keele õppimist siis teise keelena ja võib-olla mitte päris eestlastele? Et meie oma projektis arendame sellise veebikeskkonna prototüüpi, mis ühendab keeleõpet ja keele omandamise uurimist. Ehk siis ta toob kokku ühelt poolt teadlased, keeleuurijad ja teisalt igas manuses eesti keele õppijad ja õpetajad. Et praegu meil on olemas eesti keele õppijate tekstide kõige suurem kogu, kirjalike tekstide kogu ja on ka mõningad keeleanalüüsi vahendid, millega saab õppijate keelekasutust ja õpitekste analüüsida. Ma juba katkestan sind, kas me näeme neid? Ja me näeme siin ühte demo tuleb kõige lõpus. Aga mis ma praegu tahtsin öelda, et sellisele uurimiskeskkonnale me tahame liita õpikeskkonna, sellest räägiks Kaisa natukene. Väga hea, et õpikeskkonnale nii-öelda õppimise keskkond ja siis ka päris õppijad, et olete te juba õppijatega midagi teinud või veel prototüübid, et kus te olete praegu, see on väga põnev. Ja me oleme hetkel stsenaariumite testimise faasis, et idee on siis sellest olemasolevad keskkonnad, need õppekeskkonnad, mis hetkel keeleõppeks olemas on, need on põhiliselt keeleõppijatele ainult, et me tahaksime, et ühendada keeleõppijad, õpetajad ja keeleteadlased, et keeleteadlased saaksid õppijate tekstidel ligi ja neil nende tekstide abil oleks siis võimalik uusi õppematerjale luua. Et siis pigem täiskasvanud õppijad praeguses kontekstis? Täiskasvanud õppijad, aga kindlasti ka keskkooli õpilased. Kus on see põnev demo? Et lähme nüüd seda demo piiluma. Siin on plakati peal, on meil olemas meie arenduskeskkonna link, seal saab vaadata muu hulgas siis näiteks neid persoonasid ehk tüüpilisi kasutajaid ja kasutajastsenaariumeid, aga üks programm, mis meil on siin praegu olemas, see on siis tekstide hindamise rakendus, mille eesmärk on anda keeleõppijale kohest tagasisidet tema kirjutatud teksti kohta, näiteks essee või e-kirja kohta. Et siin on mul praegu selline väike tore arutelu teemal, et ilma milleta ei saa tänapäeval inimene elada. Ja kui ma nüüd klõpsan hinda, siis ma saan teada, et see tekst suurima tõenäosusega vastab keeleoskustasemele B2. Aga natuke on tal sarnasusi ka B1 taseme tekstidega, kui ma neid tõenäosusi vaatan. Ja nüüd ma saan siit veel valida, et loe lähemalt ja saan teada, saan vaadata hinnanguid siis erinevate keeleliste tunnuste lõikes, et näiteks sõnavara ja sõnavormi kasutus. Ja plaanis on meil siia veel tegelikult lisada ka vigade paranduse ja soovituste andmise funktsioon õppijate jaoks. Ma arvan, et ma tahaks seda täitsa ise proovida, et kus tasemel siis mina oma eesti keelega olen. But to summarize shortly for our English participants. Yes, so our project is about designing a joint online space for Estonian language learners and teachers, but also language researchers. So for the sake of mutual benefit, let's say. And the demo application that I just showed, it's one of the planned functionalities of this website. And it is a writing evaluation tool for Estonian learners. So please try it out. So welcome to Estonia. Ja tänud ja liigume nüüd edasi jällegi siis alusharidusse, aga nüüd võib-olla natuke tõsisemas kontekstis ja siis hariduslike erivajadustega lapsed ning need, kellel on siis autismispekter, et üks põnev uuring on algamas, et Tiiu. Jaa, selle uuringu märksõnad ongi siis autism ja piibot. Ja me teame, et autismispektri häirega laste hulk suureneb nii maailmas kui Eestis ja õpetajatel on väga sageli suur väljakutse, mismoodi neid lapsi ikkagi õppetöösse kaasata, sest neil on häiritud sotsiaalne suhtlemine, verbaalne ja mitteverbaalne kommunikatsioon, neil on rutiinivajadus, nad tahavad teistsugust keskkonda saada ja maailmas on tehtud väga mitmeid uuringuid haridusrobotitega, et ikkagi see roboti kaasamine aitab kaasa sotsiaalsetele suhetele. Näiteks Sam, Probo, Kiibo, Nao, Kiipon, Maria, Tito, need on kõik väga võimsad robotid, aga need ei ole Eestis kättesaadavad. Nad on siis kallid? Nad on kallid, nendega tehakse väga üksikuid eksperimente, aga kuna meie tahame, et meie tulemused oleks nii-öelda ülekantavad igapäevasesse keskkonda, siis meie valisime kõige levinuma, kõige kättesaadavama, mis on piibot, mida lapsed tegelikult lasteaias, enamus lapsi on sellega saanud juba mängida, see on neile tuttav. Ja me mängime lastega memoriini mängu, mis sellega oma võttelt on tuttav. Me keerame kaarte ja leiame paare.
kuna autistlikele lastele on raske mõista emotsioone, siis me mängime seda mängu emotsioonikaartidega, nii et nad peavad leidma samasuguse emotsiooni ja neid kaarte siis pöörama ja paaritsama. Ja lapsed mängivad seda siis 2 korda, 1 kord robotiga ja teine kord siis täiskasvanuga. Ja me mõõdame lapse reaktsioone, mõõdame tema vooruvahetust, mõõdame tema dialoogi, tema kommunikatsiooni ja meie hüpotees on see, et kui laps mängib koos robotiga, siis tema kommunikatsioon on rikkam ja ta sotsiaalsed suhted läbi selle arenevad. Meil on partner ka. Meil on partner Hispaaniast, kuningas Juan Carlos ülikool, kus tehakse samasugune katse ja me loodame neid tulemusi siis võrrelda ja üldistada. Ja uuringu viib läbi eripedagoogika magistrant Kette Reskla ja tal on juba see proovi uuring tehtud ja koostööd arenenud lapsega. Wonderful. Can you summarize it shortly what we are expecting or what we try to improve when bringing these small educational robots into our experiment? Okay. In our target are 5 years old children with autism spectrum disorders, and we will play with Bebot, once with Bebot and once without. And the game is easily a memory game, and they find out pairs. And we hope that playing with a robot helps communication and the dialogue is much more active. Suurepärane ja liigume nüüd edasi päris maailmast hoopis tükis virtuaalsesse, et teie siin ikka olete õnneks päriselt olemas. Ja me oleme siin päriselt olemas, aga meie arendame virtuaalreaalsus hariduslikke mänge füüsika ja keemia 8. ja 9. klassi jaoks, selleks, et tuua põnevad teaduskatsed klassiruumi ja muuta õpet efektiivsemaks. Nüüd ka eriti, et võib-olla sa kirjeldad, et mida Kristjan praegu tegema hakkab? Kristjan, mida sa hakkad tegema? Kristjan paneb ette prillid ja hakkab meile näitama, kuidas... Siit on näha, mida ma tegema jah, hakkan. just, et pigem ma räägin seda, et miks me seda teeme. Ma ju ei näe. Kas aitad hoida? Jah, ma hoian. Ma võtan oma käed ja hakkan reaktsioonipõrandit tasakaalustama. Nii, ma pean astuma nüüd. Nii. Ettevaatust. Ja meie arvame, et nüüd kui sellise tegevuse ümber, mida Kristjan siin praegu teeb, disainida sellised uudsed õpetamistsenaariumid, mis suunavad õpilasi rohkem koostööle ja rohkem probleemide lahendamisele, siis nad võivad teatud teemadest, nüüd näiteks need reaktsioonivõrrandid, natuke tõhusamalt aru saada. Ja nad oskavad need võib-olla siis ka paremini seostada teiste teemadega ja seetõttu võib see õpe olla natukese huvitavam nende jaoks. Olete juba järele proovinud, mida õpilased arvavad, et kui nad hoopis sellisesse keemia või siis ka füüsika või mõnda muusse klassi satuvad? Ja meie veel ei ole proovinud koos Kristjaniga. Selles mõttes me oleme olnud Kristjaniga rohkem praegu teinud koostööd õpetajatega, aga mitte otseselt veel õpilastega. Kristjanil endal on kindlasti kogemusi, et õpilased ütlevad, et see on huvitav. Ja. No, küsime siis otse Kristjani käest. Mida õpilased ütlevad? Õpilased ütlevad, et niimoodi ainult tahakski õppida. Ja. Mis see tähendab koolile või õpetajale, kui õpilane ainult nii tahakski õppida? See tähendab koolile, et loodetavasti paremaid õpitulemusi, et mida me oleme hästi palju näinud on see, et kaasatus koolitundides suureneb vutuklassi ja virtuaalreaalsust kasutades, aga me tahaks leida ka need õpitulemused ja seda me koos Tallinna Ülikooliga teeme, ehk siis mõju-uuring selleks, et tõestada, et meie arendatud virtuaalreaalsus sisu õpetab. Thank you and short summary, maybe what are you doing? We're developing educational virtual reality games for physics and chemistry and measuring the impact of the modules we develop with Tallinna Ülikool. And what do you expect to get? We expect our educational modules to have a very high impact in classroom education and hands-on experiments to bring future education to classrooms. There is no doubt about that. Thank you. Ja liigume meie edasi multimodaalse õpianalüütika juurde klassiruumis. Multimodaalne õpianalüütika. Reet, mida ma praegu ütlesin? No meie räägime koostööst. Koostööoskus on tänapäeva maailmas väga oluline, sest meil oleme silmitsi probleemidega, mida inimene üksi ei ole võimeline lahendama. Meil on vaja erinevaid vaatenurki, teadmisi ja koostööd on väga hea õppida ja harjutada koolis, tehes grupitööd.
samas aga teame, et õppimine on kõige efektiivsem siis, kui me teeme seda ise kogedes ning kui me saame pärast ka tagasisidet. Olles ise läbi viinud uuringuid õpetajatega, teame, et keskkooli erinevate ainete õpetajad annavad tagasisidet grupitöös pigem lõpptulemusele, produktile, mitte ka protsessile. Ja meie tahamegi selle väikse tühimiku täita, et anda siis õpetajale ka teavet, mis tegelikult toimub selle protsessi ajal, et ta saaks anda efektiivsemat tagasisidet. Is it possible, Luis? Yes, it is. It's not very easy in this space that is so big, but yes, it's possible. What's the secret? Can you show it? Yes. Do we want to... Jah, et kui me vaatame nüüd siia, siis see on õpianalüütika seadme prototüüp GoTrack. Ja kui mina nüüd siis on siin ja räägin, siis see peaks töötama. Kuna see on väga lärmakas, siis ta tundub, et seal räägivad ikkagi inimesed kõvemini. Grupitöö toimub väljapool meie gruppi. Täpselt nii, et grupitööd tehakse mujal rohkem kui siin, mis on muidugi kahjuväärne. Aga samal ajal, kui siis käib diskussioon näost näkku, tegelikult saame meiega infot grupis koos kirjutamise kohta. Sest Etherpadis meie õpilased samal ajal muudavad ühte dokumenti, ning GoTrack siis võtab need andmed endale ning meie näeme, kui palju iga õpilane kirjutamises panustab. Ja paneb selle kokku siis suulise andmega ning õpetaja näeb siis ülevaate sellest, kui palju iga õpilane panustab. Ja me oleme siis nüüd liikumas ka selles suunas, et me saame kasutada 7 dimensiooni, nagu näiteks teadmise edasiandmine või ühise arusaamise kindlustamine või ka siis koostöö õhkkond. Me saame neid dimensioone jälgida, mida me praegu oleme siis nendes autentsetes situatsioonides kodeerinud käsitsi, aga meie tahame, et see muutuks automaatseks. Et õpetaja on klassiruumis ning ta näeb siis sellist pilti iga grupi kohta ja ta näeb siis, kes on, kui kaasatud on õpilane grupitöösse. Ja süsteem hakkab hiljem siis andma ka märguanded, milline grupp on problemaatiline ning kui õpetaja soovib, siis anda ka lahendusstrateegiaid. Thank you. Sounds like a mystery. Have you tried it in real life, in real classroom settings? And what about students? What do they think about that? Yeah, we have tried in several schools already, and now we are also showing these kind of things to the teachers and also to the students. And we are, so far, they are, especially now if they have to, let's say, change unexpectedly to like online teaching, this will become probably much more useful even to the teachers than even in this kind of face-to-face setting which we have designed this technology right now. So multimodal learning analytics is our future in future classroom, correct? Correct. Ja liigume meie edasi, kuivõrd eelmine ekspositsioon näitas, et digipädevused on kõige alus ja me saame neid ka veel digitaalselt mõõta, et mis on nüüd just selles õpetaja õppejõu digipädevuste mudelis sellel aastal uut ja miks see on tegelikult igale õpetajale õppijale erakordselt tähtis? Mart? No tähtis on sellepärast, et muidu me ei saaks kõiki neid vahvaid õpianalüütika ja robootika seadmeid ju mõistlikult kasutada, et nad olekski ainult seadme pärast, mis oleks nagu vale lähenemine. Ja mis on sel aastal muutunud õpetaja digipädevustega, on tulnud siis lõpuks välja ja Eesti tasandil kokku lepitud see digipädevusmudel, mida hakatakse Eestis kasutama õpetajate digipädevuse enesehindamisel ja õpetajate koolituste kavandamisel. Nii et selles osas on siin mõned viimased aastad segadus olnud, on 3-4 konkureerivat mudelit olnud ja ükski neist lõpuni pole välja arendatud ja ei ole ka hindamisinstrumente, et nüüd on nad siis olemas. Täpselt samamoodi me oleme töötanud siis ka õpilaste digipädevuste hindamisvahendite kallal, mis on teatud kujul olemas, aga hetkel ka veel uuendamisel, nii et järgmiseks aastaks saavad uued versioonid välja. Täpselt samamoodi osaleme siis ka Euroopa tasandi projektides Lindaga.
ma nüüd küsin selle üle, et ma olen algaja õpetaja, ma võib-olla ei tunne, et mu digipädevused on nii head, et kas nüüd ma lähen kusagile nii-öelda testima või saan ma seda teha ise ja siis teha sellest ise järeldused ja siis ka otsustada, mida ma nüüd edasi arendan? Jah, me võtsimegi selle lähenemise, et me ei teinud ühte tööriista, vaid me tegime mitu erinevat enesehindamise instrumenti, mis on kõigile vabalt kättesaadavad erinevates formaatides, erineval kujul. Kui õpetaja tahab hästi kiiresti asja ära teha, siis tal on võimalik seda teha Google'i küsitlusvormi abil, aga kui näiteks kool tahab seda teha süsteemselt kõigile oma õpetajatele, siis ta võib selle enda näiteks Moodle'isse panna ja paluda kõigil õpetajatel seal korraga ära teha ja siis tulevad kõik andmed ühte kohta, on koos analüüsitavad, saab terve pildi kõigi õpetajate digipädevustes meie koolis. So digital competencies framework, is it something unique for us or have we adopted it somewhere from Europe? It used to be unique for us, but this is exactly what is new now, that last 2 years we've been working to align our Estonian national framework for digital competence with the one developed for European level. So now, from this year onwards, we are in the same framework with the rest of Europe. Are we better? Yes, for sure, yeah, but we cannot prove it yet. Selge, suur tänu, Mart, ja liigume meie edasi jälle ühe labori juurde, mis nõuab siis ilmselgelt digipädevusi ja on sul ka siis keegi õppija kohe siia kampa võtta, et väga hea. Mart on appi tulnud, nõus appi tulema. Jah. Mul on tõesti hea meel tutvustada lausa 3 instituudi koostööprojekti. Ma rõhutan 3. Loodus-tervisteaduste instituut, haridusteadlased ja digitehnoloogia instituut on kampa löönud ja selle projekti eesmärk on siis luua selline loodusainete didaktikalabor. Ja selle peamine eesmärk on siis õpetajakoolituse tudengeid, tulevasi õpetajaid julgustama, kasutama selliseid moodsaid mõõtmisvahendeid. Mõõdame Marti. Ja just, et ma tahangi näidata ühte sellist õpistsenaariumi, kus me siis mõõdame inimese reaktsiooni aega, mõõdame Mardi reaktsiooni aega. Ja kui muidu koolides koostatakse sellist joonlauda, laseme läbi sõrmede kukkuda ja niimoodi siis reaktsiooni aega mõõta, siis praegu oleme mõelnud ühe sellise stsenaariumi välja, kuidas selliseid tänapäeva sensoreid kasutada. Ja me imiteerime siis autosõitu, mina olen kaassõitja ja minu käes on see mikrofon ja mina siis röögatan. Mina olen taga istunud. Jah, röögatan, et oht või põder või ma ei tea, mis iganes ja siis peab autojuht Mart kiiresti vajutama pidurit. Ja siis tekivad siia ekraanile sellised piigid erinevatel ajamomentidel, kus siis helirõhk on kõrge ja siis järgmisel ajamomendil, kui selle jõusensori väärtus on kõrge ja siis erinevate ajamomentide vahe annabki meil see reaktsiooni aja. Kõik selge. Mardi vererõhk on ka kõrge, aga seda me ei mõõda. Seda me saame ka, jah, et teeme sellise katse, et ma võtan natuke viskit ja siis teeme uuesti. Ja siis kuulge, me oleme eetris. Jah, asi läheb käest ära. Aga oleme siis valmis ja 7 sekundit on meil Mart aega selleks. Oht! No nii. Jaanika hüppas kiiremini. Ja näete, et tekkis 2 toredat piiki. Üks on siis selle helirõhu piik ja see on, minu röögatus on toimunud ajamomendil 1,4 sekundit ja jätke see meelde ja Mart reageeris sellele 1,8 sekundil, ehk siis Mardi reaktsiooni aeg oli 0,4 sekundit. On see hea tulemus? See on hea tulemus, jah. Aga viskiga? Seda mõõdame õhtul. Nii. So to summarize shortly, what you were doing right now? This was just one example of a lesson scenario which was developed together by people from 3 different schools, School of Digital Technology, Educational Sciences and Natural Sciences. And it illustrates how we can measure, for instance, reaction time of a driver when the passenger shouts the elk or moose on the road. And you have to brake very fast. And I had to press this sensor as fast as possible after I heard this sound signal.
And I think I did... Did you save the elk? I hope so, yes. Loodame, et põder sai seekord päästetud. Suur tänu teile ja liigume edasi seemiku juurde. Mis asi on seemik ja mida teie siis uurite? Mulle assotsieerub see kuidagi seemnetega, aga ilmselt on siin midagi pistmist jätkusuutliku arenguga. Et Ardo? Jaa, meil on siin üsna noor uurimisrühm 4 instituudi koostöös ja meid kõik ühendab see, et meil on üks mure. Meie mure on see, et meie elukeskkond, kliima, vesi, elurikkus, pinnas, kõik see on üsna halvas seisus ja me tajume, et ei ole väga palju inimesi, kes saaksid aru, et asjad on halvasti. Ja veel vähem on neid, kes tahaksid selle vastu midagi ette võtta ja veel vähem on neid, kes oskaksid ka väga mõistlikke asju selle vastu ette võtta. Et meie idee on see, et meil on tunne, et kui inimesed nagu mõistavad, kuidas meie maailmas asjad on seotud, kuidas me igapäevaelus käitume, mida me sööme, kuidas me liigume, et kuidas see kõik mõjutab meie enda heaolu läbi nende sellise elukeskkonna muutuste, et kui see mõistmine tekib, et siis ka see inimeste valmisolek käituda ja nende käitumisviis tekib ja me üritamegi leida neid viise, kuidas läbi hariduse ja kommunikatsiooni tekitada inimestest seda arusaamist. Grete, mida te olete juba jõudnud teha, et kas inimesed mõistavad tegelikult, et nad käituvad õigesti või valesti, et visates kas või suitsukoni maha, et mis see tegelikult loodusele ja jätkusuutlikkusele arengule tähendab? Jah, tegelikult meie põhiküsimus ongi see, et kuidas panna inimesed igas oma tegevuses võtma arvesse seda, mis on see suurem pilt, kuhu sina ja sinu tegevus ökosüsteemi seeti nagu mahutab ja huvitav ongi see, et miks see seemik sellise grupina on oluline. Et kunagi ammu Mihkel Kangur ka ütles, et ühelt poolt meil on ökoloogid, kes teavad, mida tuleks teha. Teadus juba teab, lahendused on olemas, me ei pea enam otsima looduse valdkonnast neid toimivaid lahendusi, me teame neid. Aga nemad ei tea ja psühholoogid teavad ja sotsiaalteadlased teavad, kuidas jõuda inimese sisse, kuidas, kui me oleme õppinud ära mitte jätkusuutlikud käitumispraktikad ja harjumused, siis me tegelikult saame ära õppida ka vastupidiselt, see on tegelikult võimalik. Psühholoogia teab, kuidas muuta käitumisi, kuidas muuta mõtlemist, niimoodi, et inimesel endal see juures oleks hea olla. Ja vaata, need pundid ei ole kunagi varem saanud kokku ja meil ongi vaja panna nad kokku, et ökoloog ütleb, mida teha. Teised ütlevad, kuidas me seda teeme ja praegu me hakkamegi otsima neid viise, kuidas kõige paremini hakata inimeste mõtlemisse tooma seda, et mida sinu siin ja praegu tegevus tegelikult tähendab suures pildis. Väga hea. Ardo, mida te järgmine nädal teete? Me otsime koostööpartnerid kogu Euroopast, kellega saaks koos läbi viia nagu reaalseid... Please in English if you're looking for the partners from Europe. Oh yes, we are looking for partners. So we want to do actual experiments and test what actually influences people to change their behavior, to gain this understanding about our environment and how does this conceptual change work in our minds and how can education communication contribute to that. So please contact Arko and Grete if you want to save word with them. Okay. Ja liigume edasi, meil on jäänud veel 2 ekspositsiooni järele piiluda ja siin on sõna otsese mõttes koht, kus saab teha näpud mullaseks. Elina, kuidas on? Jaa, saab küll teha näpud mullaseks, et ma võib-olla natukene kükitan ja kaamera tuleb mulle järgi, et see lahendus meil siin on siis mõeldud õpetajakoolituse tudengitele, aga mitte ainult, et seda materjali saab kasutada ka juba koolis ja miks mitte lasterühmas ja mullaseks saab näpud siis teha sellise käes hoitava mikroskoobiga, et kui ma selle mikroskoobi suunan siin näiteks, ma praegu vihmaussi kiusama ei hakka, aga meil on siin niisugune tore seen, kõik võivad arvata, mis seen see on, ma ei hakka ette ütlema ja tegelikult see pilt siit mikroskoobist tuleb kohe nagu nutiseadmele ja mulda saab peita siis igasuguseid asju vastavalt sellele, mis on õppe-eesmärgi sisu, et meie materjal siis hõlmab sellist jätkusuutlikku eluviisi, et kus fookuseks on mulla hoidmine ja mulla vajalikkus, et neid teemasid lastega siis mõtestada nii rühmaruumis kui ka klassiruumis ja käivitada sellised olulised probleemi püstitused ja ka lahendused, et selline digivahend annab sellise hea tõuke, aga Andresel on siin palju keerulisem lahendus gümnaasiumi astmele. Andres, mida sa kokku ehitasid ja kuidas nüüd see vahend peaks siis aitama üliõpilastes sütitada selle digihuvi? Täpselt, et siin on siis kooli robootika baasil ehitatud lillekastmisrobot ja ta siis iseloomustab seda mulla teemat nii-öelda mõeldud gümnaasiumi osasse bioloogiatundi
sest see programm, mis nüüd töötab selle roboti peal, on ka päris keerukas ja ta peaks siis nüüd üle selle Vernieri sensori saama selle mulla niiskuse taseme ja siis arvutatakse lihtsate valemitega täpselt see vedeliku vee kallutussekundite aeg, et kui muld on siis päris kuiv, et siis aeg on päris pikk kuni 6 sekundit ja kui muld on siis päris niiske, siis Vernieri sensori abil siis täpselt see arvutusvalem arvutab selle, minul on minimaalselt pool sekundit. Et ma nüüd siis demonstreeriksin seda, et kuidas ta võiks seda bioloogiatundi gümnaasiumis iseloomustada. Et ma panen ta käima, et ta siis sõidab ilusti sinna lille juurde ja praegusel juhul siis ta kuskil on 2,5 sekundi juures. Vesi tuleb välja ja ta sõidab tagasi. Nii. Ja mis ma ütleksin, et isegi keerulisem pool selle roboti, EV3 roboti juures on see Lego ehitus, et see tõesti need klotse kokku panna tulevikus vast on päris hea nuputamine ja see programmi pool on pisut lihtsam. Ja ette oleks siis ka nähtud ta tõesti siia samasse Tallinna Ülikooli uurimislaborisse EduSpace, kus teda saab siis edukalt kasutada siis õpetaja eriala tudengitele õpetamiseks ja on siis meie poolt valminud ka see täpne juhend nii-öelda, kuidas teda saab siis hakata kokku ehitama ja ta on nii-öelda mõeldud prototüübina eeskujuks ja ka see programm on eeskuju, et seda saab ka pisut täiendada ja muuta, et siis siin nagu õpitakse tudengite poolt ja suund oleks ja pärast siis tudengid lähevad tundi ja annavad edasi. Võib-olla Elina veel sinu käest nii-öelda viimane vihje, et tegelikult need digipädevused olid just paar ekspositsiooni tagasi niimoodi ilusasti ära toodud, et miks sa usud, et selline mullas robotitega mässamine võiks seda õpetaja digipädevust tegelikult tõsta? Ma usun selles mõttes, et ta tõstab õpetaja digipädevust selles osas, et ta on justkui lisatööriist, et ta ei asenda meil traditsioonilist õpet, aga ta annab õpetajale selle ühe võlu tööriista, millega see õppija haakida sinna õppematerjali külge, et kui on vaja teha seda loodusvaatlust ja täita seda looduspäevikut, mis võib tunduda mõnele õppijale natukene igav, aga just, et see, mida Andres rääkis, et kui siin on need vinged sensorid ja robotid ja õpetaja jaoks ka võib-olla selline lihtsam digitaalne mikroskoop, mis ei nõua niisuguseid keerukaid teadmisi veel, et siis see aitab seda õppeprotsessi kindlasti rikastada ja julgustab ka õpetajaid katsetama ja proovima. So thank you. So to summarize, you just told that upgrading teachers' digital competencies, we need to offer them hands-on experiences and we have to solve something serious. Yes, because actually what we talk about is a digital material. These are just equipment, but the main information is here. So we basically provide digital material for students so they can learn how to use robotics, sensors, electronics and also statistics in learning process. Thank you ja liigume nüüd tagasi, et leida üles viimane ekspositsioon EduSpace'i uurimislaborist. Et oleme siis siin viimase ligi tunni aja jooksul vaadelnud erinevaid võimalusi, kuidas uurida ja arendada tehnoloogiaga teotatud õppimist ja õpetamist ja tundub, et me oleme jõudnud kusagile väga värvilisse kohta. Et Kerstin, mida te siin teete? Meie mängime. Miks te mängite ja miks just nende asjadega? Kas te tõesti arvate, et siin toimub õppimine? Jah, siin toimub õppimine sellepärast, et põhiliselt need vahendid, mida te siin näete, on mõeldud kasutamiseks alushariduses ning alushariduses meie mängime. Mis tähendab seda, et kogu õppimine, õppimistegevus toimub läbi mängu. Ja õpetajad peavadki siis planeerima kõiki tegevusi selliselt, et laps tunneks, et ta mängib ning tegelikult selle tegevuse käigus õppetegevusele seatud eesmärgid saavad täidetud. No see neid võimalusi on ju niivõrd palju, et kuidas ma näiteks keelt arendan või millega ma siin seda keelt arendan, Kerstin? No minu käes on siin ka üks pesulõks ja seal seina peal on neid veel. See on selline tore pesulõks, mis salvestab heli ning see on väga lihtne. Vajutame ta siit salvestama. Tere.
ta salvestas selle. Hoiatame mängima. Tere! Ja, ütles selle ära. Ja seda siis saab kasutada näiteks keeleõppel, kus õpetada siis erinevat sõnavara, õpetada lastele, kes on võib-olla muukeelsest keelekeskkonnast, siis eesti keelt teise keelena. Samuti saab siis kasutada neid jutustamisoskuse arendamiseks. Kui vaadata sinna seina peale, siis me lihtsalt panime sinna mõned pildikesed juurde, ka näiteks oleme kasutanud lastega ka jutustamiskaarte, et kus nad siis saavad jutustada muinasjuttu nii, et nad salvestavad iga ühe või paar lauset pesupulga peale ja siis nad niimoodi mängivad neid ja lõpuks tuleb sealt lugu kokku. Suur tänu, Kerstin, ja ma ei ole küll täitsa kindel, et need lapsed siin nüüd lasteaias käivad, aga Endo, et võib-olla sa paari sõnaga ütled, et mida need teised asjad siin teevad, et võib-olla on nad nüüd siis kõik robotid või ma küll ei usu, et nüüd see värviline kuubik nüüd robot või pesulõks oleks, et on neil igal ühel oma roll, et mida õpetajad saab? Jaa, otse loomulikult on igal ühel oma roll, et kui me kas me vaatame need värvilisi kuubikud, siis need aitab lastel mõista erinevate värve juba kas või külgi pöörates, nad iga kuubik annab erineva värvitooni, nad saavad aru, kuidas on olemas mingi tegevus ja sellel on tagajärg. Ja täpselt samamoodi on need muud seadmed siin, et nad hakkavad väikeste sammudega tõusma ja kasutavad seda mugavustsooni, kus nad kogu aeg on ja õpivad väikeste sammudega uutesse asjadesse ja lähevad ühel hetkel lihtsale robotile, nagu see Blue ja Beebot meil siin maas on, vajutades nuppe jõuavad uude kohta ja on suur õpikogemus juba käes. No me oleme tegelikult täna rääkinud palju digipädevustest ja ka sellest õpiruumist, et kuidas see nüüd kujuneb, et kas ma saan õigesti aru, et mõned robotid tegelikult võivad selle õppimise juba tuua ka välja? Ja ikka, et meil on siin samas üks suurtemate ratastega maastikurobot, mis on sarnane sellele samale ilusale Beebotile, mis on triibuline ja hästi armsaks olnud õpetajatele ja lastele, et seda võib täpselt sama loogika või õue ja ühel hetkel loobuda sellisest vakstust põranda, mis on kaardina ja kasutada selleks kogu meie maailma ja liikuda kuhu tahad. Suur tänu, and to summarize this project, Tallinn University has collaborated with manufacturer of these educational robots and STEAM devices, and during upcoming 3 years we expect that we will get a lot of evidence-based information how this type of electronic toys will influence, hopefully positively, the teaching and learning in early childhood and primary education. Aga nüüd ongi märkamatult projektid otsa saanud ja tegelikult oleks aeg siis kokku võtta, et mis meil siin täna toimus, kuidas nüüd kõik meie pealtvaatajad sellest tulevikus osa saaksid ja mida me neile soovime, Tobias? Yeah, well, I have to say I had a lot of fun today and I hope some of the fun also came over despite the distance. And I hope this whole event today is a nice start for good cooperation. With all kinds of different schools, other institutions, companies, and that we can form some nice research projects in the future. So we are expecting everybody here in EduSpace Lab really soon. Yes, absolutely. Yeah. Come by and visit us. Aga siis peatse kohtumiseni ja kohtumiseni EduSpace'is.